Yar baade moloi sáb, añí guruf iyór mazé no hoói de, eggúa guruf thánda asé, ibá añí gorom goijjúm né. Rohingya guruf beggún gorom ói giyói. Ei hísabe de asé, eçé hotá iín gom gorí no hoói. Ar maincé ainle de asé mana gorí de hotá yíanolla. Buzón né? Eçé hákikote hotá ki zano moloi sáb? Ruhel Khan hoódde fua gana gai de íte kembot. Rohingyar ulama partiye hángama goijjé de híno kembot. Ar dhátu Rohingyar hókor jomaat, Rohingyar de asé Salvation Army hoódde íbar de asé hórkot kembot. Arkan loi kembot loi beci dur no, ítara kembot loi aza goré de kembot maze ítarar loi taaluk asé de hín. Duniyar din nozor raikké musolmanor uore. Ítara hín sairi, hotá buzón né? Kella sairi de yían buzái de no onore. Din Islamor maze jihad hoódde lofz óiba foroz. Allar nobire foroz goijjé. Allar nobi nize baade moidanor maze lami jihad goijjé. Fura duniyar musolman lai yían ki boni giyói? Foroz boni giyói jihad. Yían bana sirif musolmane zane de no. Yohudi nasara ókkole aró yíanottu dobol gorí zane. Buzón né? Tóile jihad íba hár loi goré de? Kuffar ókkol loi goré de. Musolmanor musolmanor hono jihad nai. Kuffar ókkol loi goré de yíano ítarattú malumot asé. Yohudi nasara ókkolottu, buijjó né? Hás gorí, inde buzáile beci dure za foribó, añí dure no zair. Ín kúla támaka mulla támaka banaiyé de, OIC MOIC banaiyé de, ín to Amerikar andare banaiyé de, ham ínolla, musolmanore loito no dibálla, hotá buzón né? Tar baade yó, buzón né? Kembor maze zibá Rohingyar hókor jomaat asé, íbar loi de Arkan loire taaluk asé, ítara zane. Ar Arkanor maze Háfez Ataullah sábe jihad gorédde yíano duniyar nozoror maze, yían duniyar kanun mozin hélaf. Añára, onora musolman hísabe añáralla foroz de, duniyar kanun mozin yían hélaf. Tóile híbare accept no goré de yíanolla. Rohingyar politics ókkole, activist ókkole híbare accept no goré de yíanolla. Zodi Ataullah sábor tonzim híbare accept goré de óile Rohingyar community r maze ham goré de Rohingyar activist ókkole duniyar lobby goré de ítara honodin gorí no faribó. Kiyólla zará loi lobby goríbo, hé, ítara yíanore fosón no goré. Yían, moidane yíanore jihadore fosón no goré de. Tóile jihadore zodi fosón goré de óile íte activity gorí no faribó. Kiyólla activity zará loi goríbo, lobby goríbo, ín óilde jihador hélaf. Ín óilde Yohudi nasara ókkol. Tóile cúrur hotá saiyé. Buijjó né? Tóile Háfez Ataullah sábe ziyán moidanor maze goré, yían duniyar nozoror maze, Yohudi nasara ókkolor nozoror maze yían tarálla bóli dhoóñr bura. Buzón né? Tar baade yó Rohingya yíanore support goré beci. Rohingya musolman hísabe añárattu foroz hísabe añárattu gorí za foribó. Yían sára añárar háin no óibo. En hoi hortal ókkol goré de kembor maze dehór. Benar dóri dóri hortal goré de dehór. Ín ki duniyai no deké né? Bekkún dekér. Tar baade yó rosi de duniyar átor maze Allah baade. Hotá buzón né? Faisala de duniyar átor maze de ítara zane ín, ín dóri raikké ítara. Kembor maze háidde de dói ítara. Kaida kanun de asé, refugee r mutalek banai raikké de ítara Yohudi nasara ókkole. Buijjó né? Bekkín goillé yó, ar dhákottu musolmanor jihad hoódde lofz íbar hélaf ítara. Buijjó né? Hátta bana sirif ítara no. Rohingyar bútore activity goré de, tarálla duniyai loi lobby goré de, ítarar hélaf yíanor. Honodin ítara to mone hoilé udda, moidanore ítara ektiyar gorí no faribó. Jihador ektiyar gorí no faribó ítara. Ín dilor bútore cúba rakí faille faribó de. Am bam honodin gorí no fare. Am bam goille duniyai ítarare accept no goríbo, kurusi yían no dibo, activity yían, hotá buijjó né, yían goitto no dibo. Te ítara fakka gorí zaniyóre ítara ei Háfez Ataullah sábor tonzimore accept no gorédde, mani no lodde, hotá buijjó né? Ítara ki saádde barbar? Duniyai loi maniyóre de asé, duniyar lo mozin zalem ókkolore de asé, uggúa fiçai dibálla yían saádde. Hé, buijjó né? Yían de ói no fare, yían no goríbo ere kiyólla. Yar age de asé Amerika gúri aiccé de, dehór añí ki hoi félai de hotá ín. Ítara dhorai giyé Amerika ere, ín hono NATO no goli fore, hono UN or de asé Security Council ot hono kessú, ere Bormare maribálla hono kiyá no zaibo. Hé, ar Rohingyar de asé ítara, duniyar dhoóñr dhoóñr court asé de, ínor faisala mozin zeddur gorí fare, hé, Rohingyalla, bec kom gorí Rohingyare dugala dibo diya. Mogor duk bela, hé, Mogor átot duk bela, ya military átot duk bela. Yían saádde, héçe maramari hodin ítara no gorí fare. Buijjó né? Yían de guarantee. Tar baade añára musolman hísabe, añárare goijjé de zulumor bodolalla, añárattu hári de hókkor bodolalla bóli añárattu musolman hísabe jihad gorón añárar uore foroz. Hotá buzón né? Tóile Háfez Ataullah sábe ziyán gorér moidanor maze, ítarar loira ar eçé kembor loira taaluk asé de ín duniyai zane, duniyai bekum no bái. Ítara zane. E kembor loi taaluk asé. Zedún alem ókkol asé, buijjó né? Yar agottú fúinno. Kembor maze beci media tuli aiccé. Kembor maze hoóde alem ulama party ókkole lekáfora goijjé de ítara Islamic dol tulibálla sar. Ítara de asé Mog bagir loi lorai goríbálla sar, military loi lorai goríbálla sar, jihad goríbálla sar, ítara party banar, hodún media tuli aiccé. Buijjó né? Iín de asé, iín duniyai beggún dekér. Toi ehón aidde mosola yián. Ruhel Hán hoódde fuaibá zettót gana gaiyé, kessú kembottú de asé alem ulama ókkole yíanoré saitó bóliyoré cúwar sáñte óbai mamlan, hé, eslah gorí faittó. Buijjó né, zendilla Allar nobiye goijjé, endilla zodi mani ehlak loiyóre tará goittó bóliyoré, hé, Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar aiyóre tattú gorón accíl. Tará yían nogoríyoré, yíanoré sóbob banai, cóñço mamala yíanoré sóbob banai, zettór ekkán hángama goijjé. Hángama yían duniyai buzódde fuaibáre dabaibálla no. Hángama yíanor mani, kembor maze ulama party ókkol asé, ettefak óiye, itará Arkanor zominolla toiyar óiye, jihad party. Itará toiyar gorédde mani. Ó hóboror maze yara guththíl dibo. Itará party banar, Mogore maribálla, military maribálla. Kalke duniyai yían nosá. Bana Rohingya nosá, Moge nosá de no, Borma nosá de no. Duniyar kanun mozin jihadot hoddé lofzó ibá, itaralla bura. Onolla, anolla, musolman hísabe foroz óiliyo. Hotá buzó né de? Tóile ehón sual aiyédde, kembor ulama ókkolor uore. Onorá iín ki no dehó de né, no zano de né? Onorá yían gorónor maze, hé, hókkor jomator uore hoddúr nuksan aibó. Hókkor jomator uore hoddúr nuksan aibó, yían onoráttu age bise bábi saiyóre ham yían gorón no accíl. Te one insaf gorí hoó hotán. Añára honíkkare bura hoóidde no bái. Añára saidde koumor uore mosibot no aiyók, hókkor jomator uore mosibot no aiyók. Okto ibá loiyóre añáráre maze ehón Rohingya koumore tossara gossara gorí félaiye Bangladec ókkole. Tóile añára ehón hoçé rastar maze. Aijja añára aijjó tor lon no fai, sáiya lon no fai. Buijjó né? Ek dhákottú Allar átor maze añárar mosola yían, ar ek dhákottú duniyabi kanun hísabe Yohúdi Nosarar átor maze mamela soler, dekór onora. Te híine zodi Rohingyar mamela yíanor uore nozor rakódde óile itará foila cúrur maze Hindu Musolman, itará tohón jihador party toiyar gorónor bútore bútore yían taráttu foila cúrur maze nozor rakí, baki ham taráttu yían gorá fore goríbo de. Yían honodin óito no dibo. Héndilla boktor maze zodi tuáñra endilla gorí hángama gorí, ettirin ekká mamela loiyóre ziyán tuáñra ekkán, tuáñra alem ulama ókkolor ettefakiyar power deháiyo, imanor de asé jozbai deháiyo. Yían de duniyai yían no buzíbo, fuaibáre buzáibolla hétto hon mojlis gorí buzá no foré. Itará yían dehónor mani óilde, añára kembor maze alem ulama ókkol ettefak óiyi, añára zate jihad goijjum, Arkanor zomin zai, hé, ei mani yían uore ehón duniyai yían loibo de. Toi bana sirif duniyai loibo de no, duniyare lobaibó de hone nizor koumor bútottu eti beti gorá de itarattu rasta ibá dóra foribó. Ói, itará iín de asé jihador party toiyar gorér. Itará terrorist ókkol, añí hoibó hámaka. Duniyai saádde, activist ókkole saádde itará terrorist dóraibólla. Dekí zano né yar age, nizor koumor activist ókkole saádde itará terrorist dóraibólla. Tóile yíanor zoriya nuksan, hottó nuksan dekíyo né? Ehón bana sirif duró kafi no óiyo. Bangladecor maze zin asé, Hasina ibir party ókkol asé, Awami League ókkol asé, itará yó rasta faiyé. Hé, Daktor Yunus sábor uore elzam lagaibólla. Hé, hálake Daktor Yunus sábe yar age de asé Amerikat hól iro de giyar bon goijjé de. Háfez Ataullah sábore. Buijjó né, yían ere kissú maze hoi no fare. De Háfez Ataullah sábore de tiañ di sura faijjé, hone ki sura no fariba. Zotún fan dóijjo di tará ibá zabin no do, zabin de no ho. Etún fan ere hono suroni nai. Tiañ kurul tiañ hábai feli fariba. Hono dino suroni nai. Hín Daktor Yunus sábor hókumotore Amerikaye bon gorá faiyé de. Hodo de hín Rohingya ókkolor, activist ókkolor háte asé. Ítara théli gorá faiyé de. Kiyólla Arkanor zominor maze Amerikare ana foredde tolla. Amerikare ani Rohingyar hók loi diya foredde tolla. Ítara yían buzíyore yían goijjé de. Amerika aibar agottú jihador party ibáre bon gor. Yían Amerikar sual. Buijjó né? Amerika yar age Afganistanottú gañtai gahai de tolla. Buijjó né? Rohingyar mosola yó de ítara. Ín beci dure dure hát ókkol asé, ítara buzi báfi ore goijjé. Buijjó né? Hala party hoiyóre ibára de asé, terrorist dóraibólla buli Háfez Ataullar party re, ítara bóut zagar maze ín giya ókkol goijjé de asé, dekí mui no, no. Buijjó né? Hé hísabe Amerikaye foila cúrur maze Bangladecor maze kodom rakíbar fúañti fúañti Ataullah sábore bon gorai dibo buli Amerika. Fúañti Rohingyar activist ó asé, hotá buijjó né? Tóile hé Ataullah sábore honodino Daktor Yunusor mon mozin eri di no fare. Amerikar order laibo. Hotá buijjó né? Yían durotto, hotá iddu mon, sual iddu mon. Zibá hángama goijjé. Ettirin uggúa hotá, ettirin uggúa fuar hotá yían loiyóre, ettór hángama goríyore alem ulama ókkolottu duniyar muúntu aiyóre de asé jozba dehá no fore. Yían saitó buli tará kembot mamela, ulama kembot, fua gana gaiyé de ibá kembot. Tará yían tui yían maze mamela yíanore suppe sappe. Hé, ulama ókkole ze nila sar, Din Islamor dórmo mozin, sorasori mozin lagar abari tará gorí faitto. No gorí ore duniyai zettór hangama gorí kiyólla deháilo, dehónor mani, ó hoidde yián. Añára ettefak óiyi, añára jihador party toiyar goijjum, héçe ar ulama goi ki hoiye? Óde hala party aiyér, zibá suk bandiyóre dóri loi zargói, íba aibó iya. Yiánor mani ki? Tái hoó zai, añí tuáñre dehái faijjum zuban. Yiánor mani ki? Hala party aibó, óde suk bandiyóre dóri loi zaibói. Íba ye hoódde, suk bandiyóre hoóde dóri loi zaibói de, hoóde party íba aibó, hañsá entezar gor. Toi yiánor mani ki re bái? Tái hoó zai. Te hotá hoitám saidde bái, añára honíkkare honó gail dibolla hoidde no. Ekkán añárar koumor uore, Rohingyar uore, solodde hálotor uore, endilla bura októr maze onora zodi jozbar maze aiyóre zodi ham endilla goródde óile, añára ziyán siyar yián ói faribó né, foila cúrur maze hók jomaatore toba gorí dibo. Toba gorí dibar sobob banai dilo diya. Ei sobob banai diyé de hoidde mumika saiyó na. Mumika dekíba, Allaye no gorók dekíba. Kembor maze alem ulama ókkol táite no dibo. Bekkúnore táite no diya no fore, matá matá hoggúa mari dile mottor bekkún nizam ói zaibo, onok gane hót bóut zaibo. Tóile baki táibo de honnúa hoibo na, Hafez Ataullah Tonzim. Íbare ki goríbo hoibo na? Ín hoibolla no sai na, buijjó né? Ín bekkún sobob banai dilo de hone. Añárar ódode ulama party. Arekká hotá de bái, bura no maniyo, e noiya hálotor, noiya zomanar hodún moulovi sáb asé de, ítara sorasori ítara de asé, ene bonduk estemal gore, mane guli estemal gore, mane estemal gore awam ókkolor muntu. Yián ki sorasori mozin jaiz billa hoó zai? Sorasori ítara awam ókkolor muntu guli estemal gore, mane hátiyar estemal gore, mane estemal gore kiyólla awamor muk de asé, awam ókkolor muk de asé, ekbar bon gorí mati no fare mane. Tarar muntu Kuran hádisor mani ekkán aní, word ekkán aní lagai diba laibo. Taile take awamite ekbar gal bon gorí fela fela. Tar bade tar mon mazi, mon mani hotá, mon mani ham goríbo. E Rohingyar ulama, noiya hálotor ulama ekkín no, kessú ulama ókkol noiya hálotor endilla. Toi ítara ziyán goijjé jozbar maze aiyóre, ítara jozbar zoriya. Yián nuksan, hottór hottór nuksan ókkol asé hoi fare no ne? Báfi saiyó né? Añára honíkkare gail dito hoidde no, honíkkare gail di din añára fosón no gorí, nize no di, buijjó né? Ekkán kanuni ekkán hotá, yián báfi sinte gorón no accíl. Toi yiánor zoriya cóitan ókkole rasta fai giyé goi. Tóile rasta fai dibar zoriya, hé, yiánore sobob banai. Mane sirif Rohingya refugee camp or maze asé de ulama hín no. Arkanor maze jomaat ziba asé, ibar uore uddá musibot age de era aittáre. Hotá buijjó né? Ítara gorí dilo de hone, e camp or alem ulama party híne. Buijjó né? Noiya hálotor hodún, noiya zomanar moulovi sáb, ítara aiyóre onomoti, bumoti, bamoti ítara goilló diya. Hotá buijjó né? Sai Allah khair gorouk. Añí group ot no hoi de, ere onora yiánore bura maniba buli añí no hoi de, fosá tui bore yo, hísabe no hoi de. Lekin ya hoó fore. Te dekí de, ere Twitter ot, Facebook ot, YouTube ot, ín no arban ói giyé goi. Buijjó né? Zara jihador khelaf asé, íne hotó dóilla gorí lekér. Tóile ín hedún lekér de, ín duniyai hamma biccác zaibo. Kiyólla sobut deikké de kemor maze. Alem ulama ókkol de asé, ettefak ói hotó hangama goijjé de. Ín deikké, buijjó né? Ítara saádde, honokkán sob bole wojá loiyóre. E hókkor jomaat ibáre toba gorí dibolla. Buijjó né? Allah ye no gorouk, ó bái. Yiánor zoriya faida no óiyo. Faida no óiyo. Buijjó né? Yiánor zoriya mumkin aró nuksan óibo de, ya, ebe dehó de dur no. Aró beci dhoóñr nuksan óibo. Rohingyar hókkor jomaat nuksan óile fura Rohingya toba ói zaibo, buijjó né? Ei Allah ye no gorouk, dekíba mumkin Allah ye no gorouk, ín de asé beci dhoóñr bura goijjé ítara. Buijjó né? Edda hottú cóñço mamala yiánore dhoóñr gorónor zoriya, jozbar maze aiyóre endilla gorónor zoriya, ei notija bura aiccé de. Buijjó né? Khair, Allah khair gorouk, inshallah. Ji, cukran, assalamu alaikum.